Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ deg Ziki, aql-aɣ deg Iger Ɛemran. Nruḥ-d ass-agi, nufa-d dagi nesteqsa yiwen umjahed, qqaren-as Si Buǧemɛa. Bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ, Si Buǧemɛa, en tant que révolutionnaire, d amjahed lǧiha-yakini. Af umkan-agi n Tzibert. D amkan, yeɛni, yesɛan lwezn-is i ttarix, ɣef wid yuqmen, d acu ara d-tiniḍ fell-as? D acu ara d-iniɣ ɣef Tzibert? Tazibert-agi, il a été haut lieu de la résistance kabyle. Parce que les derniers défenseurs de l'indépendance kabyle, dihin i mmuten en 1857, exactement le 27 juin. Dans la résistance, hein. La résistance. Illulen, Illilten, At Mlikes, At Ziki, At Yeǧǧer. Ddukklen akk ar dinna, ar udrar dinna, yeṭṭaliḍ akka. Malheureusement, laxer, Ben Ɛli Crif yessken-d abrid i lɛesker n Fransa, kkan-d icellaḍen, ɛeddan-d ar tgiddu. Acḥal i yemmuten dihin, à peu près, akka? Ɣef akken i d-fkan, aṭas i yemmut, aṭas i yemmut. Dagi deg taddart-agi ufella, Tawrirt n Buɛar, mmuten sebɛa waytmaten deg yiwen n wass. Sebɛa waytmaten. Yerḥem Rebbi. Nekkini, baba-s n setti, ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-nsen, diɣ din i yemmut, yella d lamin n taddart. Aṭas i yemmut, bla leḥsab i yemmut. Jehden akken i kat kemmlen ar winat, i ttawra-nni diɣenni, balak llan, ẓran, bataille waqila. Nni kan teḍra une grande bataille dihin, deg winat, qqaren-as Aderder, akka d-yettban uẓru-yinna, yella yiwen ifri dinna, tteffren deg-s lmujahidin. Amek i s-qqaren ifri-yakini? Ifri n Merza. Ifri n Merza. Tteffren din lmujahidin, zzenzen-ten-id, ruḥen-d exactement waqila quelle date, 27 avril, neɣ le mois de mai. Ruḥen-d ɣur-sen, sirklin-ten, tirin fell-asen, nnuɣen dinna, aṭas i yemmuten, lmujahidin, aṭas i yerwlen akkin. En tout cas, laxer. D acu i tebɣiḍ keččini, meḥsub bac ad sen-xedmen imekwan akini, bac ad Imekwan, imekwan-nni llan neḍren dinna, deg yiwen umkan yetɛedda, deg yiwet luḍa akken i kat, laxer neḍren. Yella ubrid neɣ xaṭi? Yella ubrid, iɛedda la piste, yewweḍ ubrid ar din. Malheureusement, lmir-nni yewwi-ten-id ad yexdem zeɛma timeqbert, laxer n ccuhada, yewwi-ten ar yiwen yiɣil, yiwen ur yeẓri anda llan. Donc, neqlen-ten tura din, neqlen-ten. Ad ten-id-rren ḥaca ma d amkan-is, c'est un endroit idéal dihin, Tiyaḍ ad txedmen dinna bac ad, ad txedmen dinna. Même lɣaci n berra zemren ad ten-visiter. D adrar. I Tzibert, i leɛmer akk i xedmen une commémoration dinna, neɣ? Tazibert, ad k-d-iniɣ, lǧil-agi n tura bɣan ad ttun. Mi Tazibert, asmi wwin listiqlal, en 62, kkren-d imɣaren-agi akked igad akken llan, d lxalat i yessalayen ssiman s yiɛran-nsen, s yiɣyal, s winat irgazen, ttawin ssiman, bnan dinna yiwet texxamt. Xaṭer ma ruḥen ar dinna, ttẓurun-t, ssewwayen din, ttawin lmakla, ssewwayen. Bnan taxxamt-nni, ssewwayen deg-s. Ar ass-agi mazal-itt texxamt-nni, malheureusement. Donc, ttruḥun quand même de temps à autre, ttfekkiren-d amkan-nni. Ttruḥun, ttruḥun win, laxer, ttruḥunt lxalat. Donc, tura, amkan-agi n Tzibert. Keččini, akken fehmeɣ, meḥsub mi ara ruḥen ad ẓuren imdanen dinna, ilaq ad fehmen belli d amkan anda uzzlen aṭas idammen. Uzzlen aṭas idammen n Leqbayel. D'accord. Dagi mačči d lemqam, mačči d lemqam, mačči d ddeɛa, mačči d sacrifice n Izzayriyen, dufɛen ɣef tmurt-nsen. Nekk acu i ttmenniɣ tura ass-agi, c'est-à-dire At Yeǧǧer, At Ziki, Illilten, At Mlikes, Illulen Umalu, dduklen akk idammen-nsen dihin. Dduklen akk idammen-nsen, ama d abya, ad xedmen quelque chose dihin, ad xedmen abrid, ad d-ẓuren, même laxer, il va être un endroit touristique. Eh ben, nekkni ad nessiweḍ awal-agi d-nniɣ. Axaṭer nniɣ-ak zik, nekkni, i village-agi nneɣ n At Ziki, bnan tixxamin din, bnan sebɛa texxamin. Nesɛa sebɛa tudrin. Tudrin. Kul taddart tebna taxxamt s uḍar d udles. Yiwet teswiɛt terɣa deg lyali. Yeɛni xelɛen lɣaci amek deg winna tadfel winna netta terɣa. Ur ẓriɣ d ssiɛqa i tt-ileḥqen neɣ d acu-t. Rɣant texxamin-nni. Uɣalent lxalat dagi ɣur-neɣ ttgallant aḥeqq Tazibert n sebɛa texxamin yerɣan deg lyali. Voilà. Yezmer lḥal d ssiɛqa, c'est vrai, la poudre. Ssiɛqa, parce que teɣli-d ssiɛqa très souvent dinna. Oui. Mais acu nettmenni, ma d abya laxer ad d-rren lwelha-nsen, même les autorités locales, ils doivent aider la commune, ad texdem quelque chose dihin. Tout au moins abrid ar din. At zik.